am enedfa. Dyma lle ydych chi'n gallu seinio fewn i'r ysgol, a dyma lle ydych chi'n gallu seinio allan o'r ysgol. Dyma adran gwyddoniaeth. Draw am hyn yw ystafell ffiseg, Mr. Bethel. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae yna llawer o offer ffiseg yn yr dosbarth, felly byddwch yn ddiogel. Dim y fed yn y labor, di. Na'r bit a chwai. Bod yn gofalus mewn yma. Yma llawer o ta. Cynnwy. Peidiwch a chwarae fo'no. Dyma dosbarth mathemateg Miss Stokes, a hyn o bryd mae hi'n dysgu blwyddyn saith. So beth chi'n gwneud mathemateg heddiw? Wel, heddiw dyn ni'n gwneud gwneud y canolrif môr a amrediad, felly y cyfarth tenor. Chi'n hoffi wneud o? Ynddo. Helo, Ysgol Lewis dwi, a ni ydi yn Natrwm Cymraeg, yma ar y campws uwchradd yn Ysgol Bro Hydgen. Helo, Anwen Jones dwi, a fi yw'r Fyddwyr Bennaeth yn Ysgol Bro Hydgen. Helo, Mr Jones dwi, dwi'n dysgu mathemateg yn Ysgol Bro Hydgen. Benw i yw Mr Alan Myrddin, a fi yw'r athro ar Ysgol Fforol i Fechgyn yn Ysgol Bro Hydgen. Ac rydyn ni'n edrych ymlaen iawn i weld ysgol newydd o flwyddyn 6 i fewn i'r ysgol blwyddyn nesaf. OK, so beth wyt ti'n dysgu yn y gwersi? Da ni'n dysgu amrywiaeth o bethau. Da ni'n dysgu pêl-droed, rygbi, gymnasteg, nofio, merched wedi'n gwneud dawns, bach o bêl-rwyd, badminton, athletic cricket, lots o bethau gwahanol sy'n gobeithio yn apelio at bawb. A wyt ti'n meddwl bod yr ysgol yn annog pobl i mynd ymlaen yn ysgol fforol? Yndan, da ni fel ysgol yn cynnal cyrsiau tygau a lefel A, a mae yna nifer o ddisgyblion dim yn ymlaen i'r brif ysgol i astudio yn ysgol fforol, a rhai wrthi'n ymarfer dysgu hefyd i fod yn athraw. Helo, siwmai fi yw Llio James, a fi sy'n dysgu cerddoriaeth i chi fan hyn. So, beth yw cerddoriaeth? Beth yw cerddoriaeth? Wel, cerddoriaeth yw pwnc gorau'r byd. Mae gymaint mewn cerddoriaeth, mae gyda chi'n perfformio, a mae perfformio allu golygu offerynnau, canu, cyfansoddi a gwrando gyddoriaeth at i'r deall beth chi'n glywed. Ych yn mwynhau am y gwersi. Rydw fi'n mwynhau Ffraneg oherwydd da chi'n gallu dysgu iaith newydd. Bonjo Anna Sys. Rydw fi'n mwynhau bob gwers. Ond rydw fi'n credu bod y gwersi'n gallu bod yn tamed bach hirach. Ac yn gweithio rydw ni'n creu pethau a mae dim llawer amser i wneud e. Beth ydy'r athrawon fel? Mae'r athrawon yn really nice. Weithiau mae'n strict, ond os wyt ti'n dilyn nhw reolau, byddwn nhw'n helpu ti bob tro. Mae'r athrawon yn nice. Mae nhw'n yna os ti eisiau siarad, a maen nhw'n gallu helpu ti efo unrhyw problem. Oes ganddoch chi mwy o tipiau i blwyddyn 6 sydd yn dod? Cyn dod, cael pethau i'ch cas pensiliau, fel pens a pensils a pethau fel yna. Ac bod yn barod i fel, mae fel plastic thing ti'n dod o'r llyfrau, cael digon o hwnna hefyd. Dwi'n methu aros i weld chi yn mis Medi. A cofiwch, os oes gennych unrhyw cwestiynau, peidiwch bod yn ofni o gofyn am disgyblion hyn neu athrawon. Dydyn nhw ddim yn cynnwys.